Thlarau Thianghlim lamhruainak in ramṭhing thuhla wilderness season i na in zirhmi pawl le ziangtivek i paltlang ding a si, ziang tumtahnak thawn Pathian in mi a ko hrang ṭheu timi kha kan hlawm rero i tu hi, a series pariatnak si thlang Pathian zarah pariat. Tuzan ah cun ramṭhing cu biakinn saknak hmun a si, biakinn. Cucu Suahlannak bung 25 ah khan Pathian in Moses hnenah, "Acacia thing in kuang na tuah pei, cumi cu sui hlir hlang na khut pei, a sunglam le a lenglam na khut pei i a sung khal a leng khal maw, a kimvel zaten sui tlang na tuah pei," a ti. Khami Bible pakhat ah khan puanthlam sak a ti i, tabernacle a si i, puanthlam cule, pakhat ah a si len cu biakbuk a ti i, a bawi thla Kawl in tero an ti maw? Tero. A si i, cumi tero saknak hrangah thing a ṭulmi pawl kha, a sungah thukham kuang tla um si kho ti u, khativek a sungah thukham kuang cule, sangretnak cabuai tivek, farvannak tivek pawl, thing thawn pehpar aw in acacia kha hman a si. Acacia thing. Himi hi Bible pakhat ah khan, Sehria Kio Bible ah khan a bang lawi thing a ti i, asinain pakhat ah cun lawi thing tiah, lawi thing a ti i, asinain in, hi, ziang lo, pakhat sawn ah cun, ziang saw ti kha, acacia tiin a hmang. Acacia thing cu hlingkung a si. Hling. Lanmah pahnih lai i a saumi hling pawl, cumi kung a si i, cumi a umnak ramah tla cun i hawi tiah, an sahrang tivek an luh thei lonak hrangah, an hmang ṭheu khamnak ah maw, dan su cu vek si kei cu, pakhat tivek kha a si. Cule anih kha, nelrawn ram car i khomi thingkung a si i, tidai tlang ah ṭha lo. Cutikah harsa zet i nungmi a si ruangah, khimi pawl khi tidai ngah ṭha lo, ti le rawl ngah ṭha lo cu a puah lo i ti khi a hnget, a citcit litlit in a ta kha a um. Cule, cuti a citlit tuk tikah khan, khi hrik, no, panga, nget tivek khal in, ziang lo, an ei thei lo. Amah kha a cit tuk i, a hak tuk i, a cule, ziang ka ti, Mizo ṭawng in ti, a fei tuk. Cutikah khan rin a tlak. Cule a hram thlakmi kha a thuk in a hnget tuk lawngah. Cucu si i, ziangvek, fur ṭhal thlatang khalah a sisehla anih kha a nung khawsuak. Cucu a lenglam i zoh tikah cu, ti le rawl ngah ṭha lo le, cutivek i ram, ro ram car lak i kho na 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 kha cu a dawng lo i maw, a dawng lo i, tikhin a bol hrek hrek i, cucu, ṭhanaung pin ṭemiu khi si, ṭhanaung pin ti Kawl cun khin, ngia ṭi ta khin, bu khang i sia ṭi ta maw, ngia ṭi ta khan, umi ṭhanaung pin cu. Cucu, bol hrek hrek te zianghman i mawinak a nei lo, kung khal i ti ding zer zer tla si lo. Cule kung tumpi, i khiti mawm zet ka ti ding si, i khiti vek tla si lo. A cumi kung kha Pathian in, khami biakinn kan ti mai ke, puanthlam saknak, amah biaknak hmun saknak ding hrangah a ṭulmi ah khan hmang, hman ding a ti. I ziangvek thing a miu a sa kha tam hman ding timi kha, khi, ziang Moses kha a si. I a ṭikah ni ah a thupitnak hmuahhmuah kha khami khativek thing kha hman a si. I cumi cun, ziang ruangah so ti si le, amah kha rin a tlak, hnget maw, hnget i, a meimei hnget i ei theih si lo kum tampi, a daih. Thuṭhimnak ah khami biakbuk Moses i san lai i rak sakmi kha biakbuk puanthlam maw a rak sakmi kha, khati khan an fing khawi vivo i neta ahcun Jerusalem ah David in, khami Pathian i thukham kuang kha a zawn lut a si kha. Cumi karlak kha kum 400 lai a rei. Thing kha a hnget cuang lo, thianghlimte a mawi e ti um cuang lo. Cuti khawpi, ziang si, a sa a hngetmi, rintlakmi thing a si. Cun, Nelrawn ramcar ah khan anih kha khami thing kha a um, available, mu available. Hman thei in a um kan ti thei cu, hman thei in a um. Cumi khin kan nunnak ah, thazaang laknak ding tampi a um ih zir dingmi kan um. Nelrawn ramcar ah Pathian in in ko hrang ṭheu ti hi tampi kan rel zo ih, cutawk hmun ah khan Pathian in biakinn a sakter, mah biaknak ding hmun a sakter. Cucu hlingkung kha, suiti thawi khut ding a ti. Suiti thawi khut ṭheh tikah cu sung khal a leng khal amah ih, a leng, amah a ngaingai a sinak hmuahhmuah khut ṭheh ko in a khui, a zate in suiti thawi khut ṭhehmi a si tikah cu, a sung ih amah ih a sinak a mawi lonak khal seh, a sinak rengreng ziang kung a sungah ziang a um ti hi a theih theih nawn lo famte maw? Cucu Pathian ih a fial dan a si cu. Cucu hling timi hi Baibal ah kan hmu hnuaihni ih Genesis bung 3 cang 18 sungah khan, Evi le Adam tluksiatnak ah ih ruangah Pathian in a rak camsiat. Cumi a ṭongmi pakhat cu leilung in a ti, na hrangah a ti maw, na hrangah, Adam hrangah hling le so a suah ding a ti. Cumi hlanah, tluksiatnak hlanah hling le so um lo. Tluksiat hnu ih camsiatnak a rung um tikah khan khami a kha camsiatnak ih symbol, camsiatnak ih a khih hmuhmi, a hmuhsakmi a si, hling le so kan timi hi. Hling timi cun kan himi kan tisa sungah khin, ziang si, a sun, mi a sun, mi a sun thei. Kannih khal khami sual ih kan, Evi le Adam rak tluk ihsi thokin sual cithlah kan sungah sual a rung um ih sual pai cia, sual cia in kan ra suak ih, sual dan zir awk thiam, zir awk rero ṭul lo in kan thiam thluh. Kan thiam thluh a ci kha kanmah khan a um a si. A ci khan kanmah khan hna a ṭuan, hling in mi a sun vekin kan sungah hna a ṭuan. Cumi cu Bawipa Jesuh Khrih in, khami camsiatnak hling kha thinglamtah parah hling lukhuh khum in in nehsak. Hallelujah. In nehsak. Khami camsiatnak kha in nehsak. Khami camsiatnak kha, camsiatnak ih power kha in nehsak ih thinglamtah parah, camsiatnak ihsin rundamnak ah in cansak a si cu hling khan hling hmangin. Maw? Cun Pathian in kannih pawl hi, kannih minung pawl, rundammi pawl hi, a biakinn si dingah in duh. A biakinn, a cennak biakinn si dingah in duh. Cumi cu kan sungah hin khami thukham, so, biakbuk sungah khan maw, puanthlam ka ti ding maw, biakbuk ka ti ding maw, sungah khan thianghlim bik ih, a thianghlim biknak khaan kha a um ih, cutawkah puithiam a um ih, cumi khami ah khan, Pathian ih Thlarau in a cencilh. Kan sung ih a thuknak bik ah Bawipa Jesuh in lalnak co duh ve. Ih Jesuh in rak tuahsakmi pawl cu nat kan tuar dingmi taksa, thinlung, thlarau natnak tel ṭheh maw? Natnak pohpoh pain kan tuar dingmi ai ah natnak phunkip a rak tuar, lungkuainak khal a tuar a si kha maw? A thlan thisen bangin a for, thinlung sung ihsi a kuaimi si a ra suakmi, a taksa tlek ṭheh, a luthlung si kezim tiangah hliamhma hlir in a khat. Ziangvek natnak hmuahhmuah khal a taksa in a tuar kim ṭheh ih kan aiawh a si, kan damnak ding hrangah a si, kan damnak ding hrangah. Cu ṭheh le, camsiatnak, khai camsiatnak, Camsiatnak kan rak tuarmi, camsiat ih rak ummi minung pawl kha thluasuah ih kan um sal theinak dingah camsiat tuarmi pawl ih tuarmi hmuahhmuah a tuar ve. Khuapawn ah hruai a si kherkher ih, khuapawn ah thinglamtah parah khenbeh a si kherkher ih, hlinglukhum thawn camsiat a tuarmi pawl in an tuarmi thih menmen, tiran menmen a si lo. Camsiat a tuarmi pawl in an tuarmi hmuahhmuah amah in a tuar kim thluh. Curuangah kannih in khami kan pianpi sual ka ti, suahkeh sual ka ti ding maw, khami tisa sualnak kha in nehsak ih kan pi le kan pu, nu le pa sualnak si, kanmah ih sualnak hmuahhmuah kan si. Bawipa Jesuh Khrih in in tuarsak ṭheh zo. In tuarsak ṭheh. Cusin thluasuah ah kan rak um, kan co theinak dingah, camsiatnak hnuai ihsin thluasuah hnuai ih kan um theinak dingah Jesuh Khrih in in rak tuarsak ṭheh. Cun kan thihnak ding ai hell ram ih kan tla ih ka ti ve kumkhua, hremhmun ih kan tuarnak ding ai hmuahhmuah kha thihnak in rak nehsak lala. Thosal ding kan si, kan thi ko dang na hi taksa cu, kan thlarau cu thosal in kumkhua in, kumkhua catuan in, Bawipa Pathian sunlawinak ah ceng ve ding kan si. Jesuh Khrih in tuahsakmi kan si cu maw? Curuangah, khati khawpi ziang hmuahhmuah dinhmun ihsi ih in tlentu Bawipa Jesuh Khrih kha kan sungah um a duh. Kan sungah cen ih lalbik dinhmun ah um a duh. A ram din a duh. Biakbuk cu khaan pathum a um. A hmaisa bik khaan kha tualrawn tiin an ko. Tualrawn, sual tivek kholhfainak hmun kha. Cule, a sungah an lut ih hmun thianghlim an ti. Khaan hnihnak, khaan thumnak cu hmun thianghlim bik, puithiam cennak. Kha hmun thianghlim bik ah khan, khimi, Pathian ih Shekinah glory maw, Pathian ih sunlawinak in, a cencilh. Khami a thuknak bik khaan thumnak ah khan minung khal taksa, thinlung, thlarau pathum kommi kan si ve. Taksa, thinlung, thlarau. Cumi a thuk biknak kan thlarau sungah Thlarau Thianghlim a ceng. Khami ihsi in, ziang si, mi uk maw, mi in uktu. Siangpahrang dinhmun ah Bawipa Jesuh Khrih kha hmun co in, tokham ah to in, kanmah pawl kha in uk duh, a ram din a duh, a ram din a duh, နိုင်ငံတော် တည်ထောင်ချင်တယ်။ Korin sungah khan kannih cu, Pathian Thlarau Thianghlim a cennak biakinn kan si, tiah khan in a run sim fiang sal. Hitawk ih biakbuk in a sim duhmi ziangha khi hmuh ding a sawhmi hiang so, tui kanmai taksa hi, kanmai taksa biakbuk khal ṭhen thum, kannih khal ṭhen thum. Pa le Fa le Thlarau Thianghlim. Cucu a si ih, na sung, nangmah ih na sung ih, nangmah hi biakbuk na si, keimah hi biakbuk ka si. Cumi a sung a thuk biknak hmun ah, Bawipa Jesuh Khrih in siangpahrang tokham ih, ziang si, to a duh, ni yang ah a duh. Biakinn din a duh, na nunnak ah, ka nunnak ah, biakinn din a duh. Cumi dingah khan kannih pawl kha, hi kan acacia vekin, lenglam ah mawinak kan nei lo. Mawinak zianghman kan nei lo ih, asinain Bawipa Jesuh Khrih ih in tuahsakmi le a thletmi thisen ih zarah khan, sui in acacia thing kha a, ziang si, sui ti a khut ṭheh, hnih ṭheh tikah khan sui rongah, a ra suak ih a sung ih a mawi lonak le, aa nei chet maw ziang maw maw kha khut ṭheh vekin kannih khal Bawipa Jesuh ih a thisen thawi tin tuam betmi kan si. Umzia cu, himi khal siseh, himi khal siseh, himi khal siseh, a bang aw lo. An colour a bang. Hi a dum ih hi a eng ih hi a sen maw? Himi hi sui ti in khut ṭheh sehla, colour a bang aw ṭheh. Kan background a bang aw cio lo ding, kan aa nei chet, kan sualnak khal sisehla, kan thuanthu tla a bang aw lo. Asinain Jesuh Khrih thisen ahcun Pathian ih fa kan sinak a bang aw ṭheh. Hallelujah. Hallelujah. Tuah hin mi tampi kan fiang lo ih Pathian ih cemnak tlak ah kan ruat aw lo, kanmah le kanmah kha maw. Curuangah a hran tein ramṭhing ah Pathian in mi a ko ih kan nunnak kha biakinn ah mi a can. Mi a can. Ramṭhing in a um kha nangmah biakinn ih a lo sak caan a si. Hallelujah. Hian vek ih sak ding ha a si, ziang hrangah ha a si, na khuitawk part kha ziang hrangah ha a si timi pawl kha ramṭhing a si a lo zirh ding. Keimah khal ramṭhing ih ka um hlanah keimah le keimah biakinn ka si ti ka thei aw dah lo. Ka sungah ziangziang a um ti tla ka thei aw lo. Cumi si in ramṭhing ih in run hruai hnuah, aw, taksa thinlung thlarau. Cutin kha tiin tiah kan run sim fiang lo lai ding ih netah maw? Cucu a lo zirh caan a si. Curuangah hi ramṭhing kal ah hi skip a ngah lo, ka paih lo, har em ei, a rei em ei ti a ngah lo. Pathian in a lo zirh duhmi pawl a lo zirh ṭheh ta a ṭul, hallelujah. Khami kha nangmah in na sian a ṭul. Siannak na pek in na remtipi a ṭul. Kan duh lo cingcing, kan remti lo cingcing Pathian in zianghman mi a force dah lo. Aw, Bawipa, na duhmi pungsan ka suah tiangin lo le, in zirh duhmi ka zirh ngah tiangin in hruai aw, in rem ṭha aw, in zirh aw, ti kha kan ṭhatnak bik, kan ṭhatnak hrangah a si, a him bik, a ṭha bik. Curuangah Rom bung 8:28 ah, a duhdawtmi a fale hrangah maw, amah a duhdawttu pawl hrangah Pathian in a ziangkim a ti, ziangkim a ṭha bik in rem in ruatsak. Ziangkim. Na ṭah thluahthlonak le na sunralnak maw, ziang hmuahhmuah khal na ṭhatnak hrang thotho a si cu. Curuangah tui, tufang in na nunnak ah hin ro in na thei aw viau ding ih, ka theithiam lo, thil ka um dan ih zianghman le ṭuan ding ka nei lo, zianghman le ti ding ka thei lo, Pathian in le in bia lo na ti men thei a si lo, si lo. A lo bia, a lo zirh rero, a lo zirh rero. Pakhat man, second pakhat man hi a lak a si lo. Na taksa ziangti vekin ha biakinn in na hman ding timi, tu kan nungte a tla khi kan group ih pakhat in rak sut ih, a ti kha sahdah si mange a hmuh kha. Kuhva ti saw. Cumi cu ei dah tla si lo ih kha a rawl pawl an do, an do ih, sual ah khal a ruat lo. Hi Tahan lam, Lai lam ah cun sual ah kan ruat tuk lo maw? Khaini sahdah kuhva ti hrawng, ti bur ti hrawng ti sual ah kan nei lo. Zirh kha kan zirh aw dah ciamco lo in ka thei. Cu, ti khan Bible a study rero ih, a study rero ih, cutikah amah le amah kha ziangtin si maw, a thil a hmawm ṭheumi kha a rem nawn. Amah cu tuah hnaṭuan zianghman a nei lo. Hnaṭuan a nei lo ka ti tikah mi in, leitlun mi in hnaṭuan ti kan tan mi paisa ngahnak hna a nei lo ka ti duhnak si maw? Cucu a rem thei nawn lo ih, hinah hin, dokalhtu rong um thlang, an sual aw thlang. Esau le Jakob vekin an sual aw thlang ih, ziangah khan rak sut. Aw, partu hlan ah voikhat hman hi sual ah ka rak ngai dah lo ih, cun ka phuhrung aw dah lo a ti. Asinain tu hrawng hi ziang ruangah so himi hi ziang sual ah ka ngai ti le si cuang si loin remti nawn lonak te hi ziang si maw, a um ih ziang so nangte hi sual in na ruat maw in ti. Cule a si len, na khawm a ṭheu si kho ih biakinn sungah khin kuhva ti na phut ngam maw? Phut ngam lo. Biakinn sungah kuhva na ei ngam maw? Ei ngam lo. Asile nangmah hi biakinn ah von mitthlam awla biakinn sung ih na tuah dingmi kha tuah hin, na tuah cu si ih ziangtin ha na ngaidan von mitthlam aw ka ti. Khanah khan rak reply mi cu ka ngam nawn lo a ti, ka ti nawn lo ding a ti. Tu tiang a phiat, hallelujah. Ramṭhing um lai caan minung ih ruah dan ah cun hnaṭuan a nei lo maw? Hnaṭuan nei lo, vakvai ka, amah le amah kha vakvai a thei aw, khi vakvai zat ih a thei awk lai fang a si. Nun man nei lo tak ih a ruah awk lai fang a si, asinain khami ah khan Pathian in biakinn sak dan zirh a si cu, hallelujah, biakinn sak dan zirh. Kei khaini ka rak phiat khal kha khami ramṭhing ih ka um lai ah a si. Niti vekin mi hmai ah ka suak hrih lamlam lo. Ramṭhing ah. Hi keimah le keimah hi ziangti vekin ah ka sak awk ding, how to build myself up, kan ti, biakinn ah ka can awk thei dan ding kha Khami lai ah cutin ka thei cuang lo nain, aw, ka thinlung in a ngaih nawn lo ih, phunzainak tla kha Pathian ih huat zia kha ka theih hnu cun ka phunzai ngam nawn lo ih, ka phunzainak ṭongkam hnakin, lungawinak hawl dan tla kha ka run zir ih, khami pawl hmuahhmuah tuihnu ka van thlir sal ih ka ruah sal tikah, aw, Pathian in in rak sak rero, a biakinn si dingah. Cumi a biakinn cu, cumi a thuknak bik Shekinah glory kha Pathian in sunlawinak a langnak dingah kha a si. Nangmah hmangin Pathian sunlawi a duh ti cu kan rel ringring zo, na thei zo. Asinain nangmah le nangmah kha ziangtivek hi sak awk ding a si, ziangtivek hi kilkhawi awk ding a si. Na thei awk hlanah cun a ngah hrih lo. Nangmah le nangmah ka cu misual ka si, aw, tling lo bik ka si, mi hmuahhmuah lakih misual bik ka sualnak a ra bawm ti a pi na ti aw ringring cu a ngah lo. Acacia a sinak kha a lenglam ih tum miammiam mi maw, bol hrekhrek ih a ngawi em em mi, a kawi em em mi pawl, a bol le khem pawl lawnglawng kha a hmuh awk cun amah a tuam dettu sui rong, sui a man khung mi kha hmu thei lo. Na zir ta a ṭul. Bawipa Jesuh Khrih zarah mi fel ka si, a thisen ih zarah mi thianghlim ka si. Pathian ih hmaiah hin direct rori in puithiam kan si ti kha maw? Puithiam kan si, direct rori Pathian kan be thei. Si, tui biakbuk san lai ah kha cun puithiam lawng khan khimi a thian, khan pathumnak thianghlim bik ah lut thei. Tu kannih cu si lo. Kanmah kha puithiam kan si. Zo ih curuangah direct in Pathian be thei kan si ruangah khi tawk John kuat khat sungah ye yin suap hi a ṭhan rawn he ṭu in ca kung a na timi kha ralṭha takin ka pa ti ding kan si. Hallelujah. Aw, ka sualnak lawnglawng, ka past life, ka aa ne chiatmi, ka tluk lomi, ka bang lo si maw, ka tling lo e, ka tlak lo e timi hmuahhmuah kha a neh dan hmang kan thiam hrih lo ih, kanmah in khuhtu sui rong hmuhnak kan thiam hrih lo a si ahcun, ziangtin so Pathian ih sunlawinak a lang thei ding? Maw, kanmah le kanmah misual ka si, mi tling lo ka si, kan ti awk ringring cun, ziangtin so Pathian hna a ṭuan thei ding? Curuangah a khai kan mindset pawl, sal lungput pawl, mi in tu ih sal la na cu Egyptian um lai zo in so ṭihzah upatnak thawi be ding. Maw, manmual nei zetin sasa an rak hlawh dah lo. Duat khal an rak hlawh dah lo ih, ana hlir in, ziang lo, funghreu thawn, awhro thawn, rak, khimi hrek khawnmi an rak si. Cumi pawl khan anmah le anmah kha, aw, kei cu, a sunglawi bikmi biakbuk saknak ah, biakinn saknak ah a thi khan a ṭulmi hmuahhmuah hrangih hmanmi hmanrua ka si, ka thupi timi lungput neih a har tuk. Curuangah in ṭhiahbal thluh ta kha ṭulnak kha a si. Cumi cu ramṭhing ah mi a ko ih kanmai kan sinak hmuahhmuah cem thluh ta tiangin mi a ret ih, culawngah, aw, Bawipa Jesuh Khrih ih zar liolio rak si. Jesuh Khrih thisen zarah a si. Jesuh ih hmin le a thisen hmandan ka thiam kha hi keimah maw ramṭhing ih ka um sungah a si. Mang sa deuh khi khuasia ka hmu ṭheu ka mang ah khin ti. Pathian thawi ih, ka nunnak Pathian hnen ih ka von hlan tikah ka hlannak san kha ka duhdawt tuk ruangah a si lo. Amah lo cu biak ding ka nei nawn. Amah lo cu von khimi beisei ding zohman le zianghman leitlun ah ka nei nawn lo. Amah lawng a tang ih cutikah khan khami tikah mi a ko kha si. Ka nunnak ka von hlan ti, ka duhdan in ka feh nawn lo ding, cutin khatin ti ih ka von hlan. Cule khuasimi spiritual world ah hin ti, tiuing in lo ka ma, kan decision, kan ṭongkam suak zumnak thawi kan ṭongmi pawl hmual a rak neih zia ka theih sabik cu cumi zan ah ka nunnak Pathian hnenah ka hlan ih, Bawipa, ka duhdan vekin si nawn lo ding, nangmah ih duhdan vekin in hruai aw, na thu lawng ka ngaithlang ding ka ti zan ah mang ka nei. Ka mang ah, tiva thuk tuk tla si lo, khup can hrawng khi a si ding. Cumi tiva ih a khat lamah a ral ah kei ka rak um. Tiva ih a ral khat lamah khan, ziang lo, minung cu si ko nain a lu hi tisar tam vek hi mi cang lu mi, tisar tam le minung coktawi maw te komkhawmmi vek hi rak si. Ai, ka rel kho si hmul puak. Cucu kan karlak ah cun tiva in in dang. Tiva ral khat lam ihsin in run pan, in nai, in zoh dan a mitmeng, a ṭihnung tuk sumza a si cu, ziangahtile in tuk. Oi, in huat dan zia khi nasa takin ka feel, ka tha in kai ṭheh. Ka parah hin duhdawtnak cu rel aw hlah, zaangfahnak, lainatnak, tiniar tiat hman a nei lo ti khi ka rak thei tuk. Ka nunnak ah khin a sia bik in mi tuah duh ti ka thei, ka mang ah cun. Ka ṭih tuk i cu in naih deuh deuh, in naih deuh deuh. In naih deuh deuh, kei i ka ṭih tuknak ah hi ka cang thei nawn lo, ka mang ah cun aw, in naih deuh deuh i cun ah khan ka pa ka rak ti. Ka au, ka au ve tin ka pa kha hi lam ihsin a ra suak i, sur a umnak hin sur in kha kha a rak vorh i, kha mithi sampang le minung cawkrawimi kha khuh a um i tuar a. Cule khan olte zang kha hi tihin a rak, tihin a hlon ka ti ding maw? A rak, khi a phial lo men. Olte zang kha ka pa i hrangah cun ka hnangam dan zia ka thinlung ah, ei, ka pa hi tlukin thil a rak ti thei, hi tlukin hum thei, ei, ka kawh caan ah hitihin chitchin rori na ra timi khi ka feel. Ka ṭhang cu, oh my God, hi ka lei tisa i ka pa a si lo. Van i ka pa a si ti ka thei, hallelujah. Cumi ihsin thokin, ei, a ziang vek dinhmun i ka um khalah ka pa tiah ka ko thei ti ka thei. Ka kawh tinte in second khat hman tlai lo in run thei, in bawm thei ti ka thei. Peter a tidai a pil zik cuahco ah Jesuh, Bawipa Jesuh in run aw ti le ve te, chitchin le kut san nan a maw a kut a van hawi a, a run cih, a pil man lo ti kha. Khami pawl thawk hin ka fiang tuk, keimah khin ka fiang tuk. Curuangah ziang dinhmun himi a taktak ram ah khal siseh, ka manglam khal ah siseh, thlarau khawvel maw, tisa khawvel maw, ziangvek khawvel le ziangvek thil khal siseh la, ka pa i hrangah cun a kut vei khat men a si timi kha khami sin ka fiang. Ramṭhiang ka um lai ah Pathian hi ka pa tin ka rak ko dah lo. Ko dah lo. Rom bung 8 sungah ti, ka pa ti kawh theinak, Abba tiah kawh theinak kan neih thu ka rel. Asinain ka hrangah cu thuanthu vek men a si. Ka pa ti mi kawh le ziang ti si lo khin ka ngeih lo. Asinain ka mang i ka pa ti ka au i ka kawh ve te khan, tuini tiangah keimah te thla ka cam cu ka pa ti khi bane mamale nei maw, hallelujah. Bane mamale nei maw. Cucu ramṭhing i ka zir thokmi a si cu maw? Ka pa ti ko thei dingin. Cun a huham pi zia khat ti khawpi huham i khami ti sar tam kha huham a cak tuk, huham a nei tuk ti khin nasa takin ka feel ti hin ralkhat lam a si ko nain, ziang ka ti ding ha, keimah ah amah neh thei do, neh thei na ziang ka nei lo ti khi ka rak thei cu. Carori ka pa i hrangah cun sur ihsin tin a van vorh in vorh men i vei khat men khi rak simi. Khami khi thazaang nasa takin in pe. Ziangtik lai caan khalah ka pa ka ko thei i, ziangvek te khalah in run thei. Tlai dah lo in in run thei timi ka thei ngah. Khanah khan ka zumnak kha a ṭhang i, tampi cumi khin in ti khen. Cucu ramṭhing ah Pathian in zirh. Lenglam i zoh cun cu ka mang men a si cu. Asinain buat a khawh lawm piang le tua si la. Lenglam i zoh cun hmuan thlawh kel ten ka thlo i, parte te, ziang hman ti tum lo mi si. Khatin maw si um men zaki in ti rero ko. Asinain ka sunglam ah thlarau khawvel ah ziang tlukin danglamnak thleng timi keiman ka thei. Pathian in a thei. Satan in a thei. Satan na destiny nasa tak i lo siatsuah sak tum i ti. Na si dan ding vekin si thei lo dingin. A ṭei i si a lo dawi ding. Na ṭhuan thuhlun pawl i si a lo dawi ding. Na nu le na pa, na pi le pu nan cithlah i, nei chet pawl hmangin i si maw a lo dawi ṭheu ding. Faro i dawi vek khan asinain kan karlak ah dawi man thei nawn lo ding Jesuh Khrih thisen a um zo. Ziang ti kong zong hman in dawi man thei nawn lo ti hi kan zir ta ṭul cu. Zir ta ṭul. Kan hnget ta ṭul cumi ah. Cun lei le van sersiamtu, kanmah khal in sersiamtu, thihnak le nunnak par i thuneitu Pathian, ziangvek Pathian ha a si kan hrangah timi tla kha revelation kan ngah fiang ta ṭul. Cumi lo cun ziangtin so a sunlawinak lang ding khop in hman thei ding ih ral kha tho cih ding cu a cumi tawite ka thlacammi ka nunnak Bawipa na duhdan in si thlang seh ka ti men hmanah ral tho cih. Ral tho cih thlarau khawvel ah i bel hi ral a rak buai cu maw? Thei ve lo. Khami si khan, aw, ka mang ih khawsia ka hmuh a si len, khawsia in rak dawi si maw? Asilole, khami pawl hi nasa takin ka run theithiam phah. Thlarau khawvel thil umdan tampi ka run theithiam phah. Cumi sin thokin maw? Ka run zir ta. Leng ih ka suah hlanah a lenglam ah leilung ah phum in ka um ih, ka ṭo hrih lo, ka rung kho hrih lo ih, ziang kung ha ka si kei hi, ziang vek par ha ka suah thei ding, ziang vek thei rah ha ding ha ka zang, keimah khal in ka thei hrih lo, midang cu rel aw hlah, hmuh ding zianghman um lo. Lei sungah phum in ka um sungah, leilung sungah a thim lakah khan transform in ka um rero. Transform in na um rero. Na um rero. Ṭhelen. Khami kan fiang tik a si ahcun Satan in mi a bum thei nawn lo. Cumi na fiang lo a si len maw? Aw, si, acacia thing men ka si. Mawinak ka nei lo, porh awk ding ka nei lo, suan awk ding ka nei lo, rinsan awk ding ka nei lo. Asinain in khuhtu hi sui a si. Aw, in tuamtu hi sui a si timi na fiang, thungai thakin na fiang ngaingai si cu Satan in zianghman a lo bum thei nawn zik lo. A lo hruai peng thei nawn zik lo. Cumi a si lo ahcun thil tum deuh Pathian in thil tum deuh hrangih a lo kawh, a lo hman ding tinte, "Hi cu ka tling lo, amah ti aw, amah ti aw," na ti cingcing ding. Na ngam zik lo, ka tling lo, ka tlak lo timi kha maw ka phu lo. A ti hrawng thla na cam ding mah thil tumpi na dil ngam lo, na beisei ngam lo. Kei ka dinhmun a ka rel ringring, ka dinhmun ziang ha ka si. Minung na thil cang thei lo mi pawl cu kei ka dil. Cu lo hna cun Bawipa zo in so ka ṭong ngai pei ding ti kha si mai. Pathian ih duh zong le kha ti vek ka camnak kha duh. Mi nih, khiti hrawng cu a awm ve si, in ti ding hrawng hrang khi yimkhiung. Khami kha teti ah ka hmang pei lo. Mi in, ai, khin, zianghman si lo lo thawn, in van ti cin hi cu Pathian a sunglawi. Pathian ruangah a rori si ni cu. Favor, oh, mi thluasuah an timi cu amah vek khi si khi. In ti lo ah kha, ka Pathian thu sim tlan ngai pei ding kha si cu maw. Curuangah kha mi ti ngam dingin, beisei ngam dingin, kha, tuihlan vek kha Egypt lungput, sal lungput khami, sal mentality sa, ka neih lai a si bang sehla. Mi in kha ti vek thla an cam ka thei a si len. Ui, amah le amah ziangpi a sawr rawh aw, a va hngal em em, a va puar em em. Amah le amah le va ṭhin cu aw em em ka ti ngei ngei ding. A duh ang dan zia hi ka ti ding. Asinain ramṭhing lakah Pathian in khami mentality kha in vok kuai sak ṭheh hnu tikah cu, I'm nothing. No, acacia men ka si. Yes, asinain in tuamtu hi a man khum em si. In tuamtu hi a mawi em si. Curuangah zo vek hmai khalah ka ding ngam. Zo vek hmai khalah ka lang ngam. Hallelujah. Ka lang ngam. So, fale pawl in, ka fanu pawl in, tui ka birthday ah khan sui ṭhin lei ih, ruah pan lo pi in ka kum 10 a kim July 17 ah khan ka lungawi tuk hi hi. Cucu, hi hi a bawm a si. Hi bawm. Hi rel pan. A si ih khi maw? A si, sui retnak bawm a si. Lo pe sehla hitihin na lungawi tuk ti. Cule mi lakah a bawm ih mawi maw, a mawi, mawi maw ti pa khawm le a bawm zoh mei hin a ṭha zei hi zo pa ti cun Mizoram cu an thei thluh, sui dawr a si ti an thei thluh. Khi cu sui retnak bawm a si khi ti khan thei thluh. Zohman in an nautat ngam lo hrimhrim. Himi te thawn, ṭhutnak plastic a ci sungah ka ret ding, ka khai ding ih, sui a lei si maw ti kha si mei. Sa tau sa ya cabuai parah ka ret ding ih tihin, laphak tla ka in ding ih, sui a va lei phah si maw ti kha in thei ding ih. Si lo so, ula, a lenglam ah. Nang ka von ong ding. Ka von ong ding maw? Ui, ha. Mah ngau. Ka pot ta, yang la a ngau mi, ka ṭot mi si hi. Hlon ding ih ka ṭot mi si hi. Hinah um lai hi. Yang so ti le. Himi khal. Kha kuan a ngau mi pawl. Ngau mi hlon ding ih ka retmi si hi maw? Sinain hi sui bawm ah ka vun ret ih, ka vun ti ih, a sungah ziang um ti nan thei lo ti. Hmaingal takin, confi takin, ziang lo shopping tla ṭhut sehla himi te keng si maw? Cabuai ah ka ṭin ding ih, how do you think? Cumi cu kan si, kan dinhmun. Jesuh Khrih timi sui ti thawi khutmi kan si ti khi ziangtik hmanah hngilh hlah. Ziangtik hmanah hngilh hlah. Na sung ih ummi cu hriamhma tampi tla si men thei, na ṭhuan cu sia tla si men thei, no, an ta a ngau zet zomi tla si men thei. Keimah le keimah ka rak ti aw ṭheu, ngakah kei cu leipar ih a ṭilmi pangpar ka si ka rak ti aw ṭheu. Hi ṭang me, cizan, hi tla ih hlon ding ih ka ṭotmi si khawi si. Bawipa Jesuh Khrih timi thawn ka von tuam ahcun, maisok leipar le be, mawi tuk, za um tuk. Hola, siama, siama, in ti. Ka birthday ah tla sui ṭhi pipi in lei. Ni sunglawi takah ka rung cang. Ziang hrangah so? Mi ruangah, a kawm ruangah, khuhtu ruangah, neihchiat tampi na nei ding, hlon men ding si, minung mithmuh ahcun hnawm hne men na si, na man cu maw? Hnawm hne men na si. Asinain kha kha Pathian in zohmi a si lo. Cutin si loin, si, kanmah le kanmah hi, kan hmuh awk dan a dik a ṭul. Cule ṭhenkhat a si le an buai degree pawl maw, an paisa pawl maw kha an suang tuk lala ih, cumi khal kha himi a tel lo ahcun a tuamtu sui ti khutmi a si lo ahcun Pathian mithmuh ahcun hi thotho a si. Tuahtu, doctorate a thuah in ngah khal sehla, ziangtikah millionaire khal si khal sehla, himi ih tuammi a si lo ahcun Pathian ih mithmuh ahcun cohlan tlak si lo, hnawm hne men. Hell ram ih urkang men dingmi kha si thotho. Kan fiang maw? Curuangah na tling maw, tling lo maw? Na fel maw, fel lo maw ah khan a si lo ih, Bawipa Jesuh Khrih thisen ih tuam betmi kan sinak lawnglawng in Pathian ih cennak, Thlarau cennak hmun khami biakbuk hman, kan cang thei. Asinain kan theih ringring dingmi cu a sunlawinak a langnak hrangah, aw, a sunlawinak ih bunglaw cengwatnak ding hmun mi in an panmi, mi in, khimi cu Pathian sunlawinak a lang an ti ding khawpi a hman thei, a cencilh theinak ding biakbuk si thei ding cu acacia thing si ve cu tu. A pawsa thing a ngah lo, tui thuṭhimnak ah hi vek pawl ta hi si bang sehla ti. Hi kiak hngal si mai, malte von ka dawp sehla. Ziang thilrit hman khi, a dawl lo. Curuangah khuiah ha, khuitawk ah ha kan, ziang si, kan dinhmun ding, ziang position ah ha Pathian in in ret thei, ziangtluk in ha in hman thei timi a sungphiattu cu endurance, ဘယ်လောက်ထိ ခံနိုင်ရည်ရှိသလဲ. Ziangmaw hlak ih ka lu na, a ziangmaw hlak ih cuti em em ka ti thlah cingcing a bei, ka beidong, hlawk le um lo, view le ka ngah lo, ringring pawl kha. Khuitawk hmanah khan Pathian ih sunlawinak langnak ding tlak ih sak theimi biakinn a si dah. Curuangah si maw, thazaang ka lo pek cu thlah hlah uh. Nan tuah dingmi lawmah thlah hlah uh. Nan ti ṭha maw ṭha lo ah a si lo, nan thlah lo ding kha thupi. Endurance timi cu, tuar feinak, tuar theinak kha si. Ziangmaw hlak ih zaam mei pawl, ziangmaw hlak ih phunzai, beidong mei, bansan mei ti vek pawl lawng khami pawl kha cu Pathian sunlawinak lang ding khawpin sak theih an si dah. Khami pawl kha thing ṭha an si lo. Curuangah famte, ziangvek pawl so thing ṭha cu ramṭhing ih a khomi pawl. Ramṭhing ih a khomi pawl. Kan nangmah le keimah ve. Khami pawl kha, Pathian in, a rinsan ngam kan ti ding va si. Thil tumpi saknak hrangah a rinsan ngam. Lungtla khi tu sing ti vek pawl kha ti aw lai hmun khi tah theih, pungtu in a theih, Premier Nila kan timi pawl, lungṭha kan timi pawl tah theih, an kuai lo. Asinain zingkap in a hmuhmi lung khi va tat men. phut ding, a dip ding, lo le kek mai ding, a phut muaimo men ding. Khati vekmi kha si Pathian in a mi. Khati vekmi ka ti zing so tuar fei. Khiak rero kiak duh lo. Mi hmuahhmuah in kan thil tuahmi an thei thiam lo. Kanmah Quran khal in kan thei thiam a si nain Pathian aw le kan thei fiang em em si. Voikhat cu ka sa ci ṭai, lakha kha, inn san man kha aw pek ding kha ka nei lo, ka nei dah lo tluk khi si. Reng reng tho. Zarh thumnak hrawng a si ahcun thla, khi ka zin ko. Cucu voikhat cu a nai thlang si ni hnih thum, maw ni hnih lawng ha caan kha um thlang. Bak le ka duh lo cu maw? Bak ka duh lo. Pathian ih, ni lan ah bak le um lo ka ti. Cucu Bawipa, ka bak ding hnak cun ani ka pe thei lo a si le phur ka suah kei zing ka pa ka peng aw ding. Mi paisa puk hi ka tum lo hrim hrim. Mi paisa ka cawi dah sak lo ziang ruangah a man phuan aw in ti ka phuan mi si si. A man phuan aw in ti ruang ka phuan. Ṭawn a la ding amai ṭawn. Keimai ṭawn si lo. Kei a to ding ka ṭawn. Pei dong lo i on rero ding ka ṭawn. Curuangah, ka ti bet lai. Mi in, "Ai, ziang so na ti, ei, ziang so na ti," an ti le, Pathian in phuan aw in ti ka phuan nan hi, lakha le tum duh si lo in, inn san man ka nei lo ka ti ding. Ka hei vo bet. Bansan hi cu ka tum lo. Maw, bansan ka tum lo. Bawipa tawk seh. Ti vek har tuk aw. Ti ringring thei dinhmun ka si. Asinain bansan ka tum lo. Mi paisa puk khal ka tum lo. Mi hnen ih bomnak va dil maw? Ka harsatnak, post ti vek sim ka tum lo. Tum lo, lo, lo. Khami kha endurance kan timi. Tuarfeinak. Tuarfeinak kan timi harsat tuar kha si lo. Ziang ti vekin so kan tuar. Tunaite cu mizan Joy kha um maw tu hi ka thei lo ih. Tu hi ani kha a ṭhawn thlang ding Macau ihsin, Thailand ah nail art a si tumi. Cucu interte khal a sim thluh zo. Ni tu le Pathian in thlaici tuh a fial ih thlaici tla tuh hmang. Kana khan a rualpi pakhat, Thailand um ciami si ta maw? Cucu, cumi in, Macau paisa in maw, ziang maw si, oh, Macau paisa. Thailand baht maw ka cing nawn lo, cumi 1000 kha, ka lo coih ding a ti. Ka lo coih ding ih, na duh tik tikah, na remcang tik tikah in pe ding leiba vek khalah nei aw hlah, a ti. Phichin aw, khati na ti zan ah khan himi kan Zoom ah thu ka simmi ah khan khami leiba nei, leiba, lei a ba ki thil ti rengreng kha Pathian in i lan a si lo maw? Duhdawtnak lo cu leiba nei hlah timi kha, khami ka rak sim, si mang. Khami ah khan a phi ka ngah a ti, cun ah khan rual duh kha ka la lo a ti. A bak ding a si ruangah khan ka la lo a ti 1000 cu. Ka el a ti. Cumi ihsin, hi zarh khat hrawng maw rei. Cami zan ah khan min run sim ih a inntek nu in Thailand a thlen tikih, hi pawl maw na ṭul na hmannak ah, na hman dingah a ti 1000 cekci cu mungfur pe si cu. Hallelujah. Khami si khan tuarfei kan timi cu ziang so a si. Amah a rinsan ding dang ciamco a nei lo maw paisa a pek hna, va thleng ding, ṭulsammi tampi a nei ding ti a thei ko. Sinain Pathian thu thawi a mil lo ih a theihmi kha cu a el ngam a si cu. Tlacop ka va ring sawn in, Jehovah Jireh ka ring sawn ding ti kha, khati vek pawl kha tuarfei endurance kan timi lakah a tel. Culo ih tuarfei lo kan timi cu, a ol zawng dap cingcing pawl kha, a ol deuhmi hawl cingcing pawl kha, khami pawl tuarfei lo pawl cu ṭimnak ah ti, zun in ding. Khami kha, ya hi cam khat sungte thinnomnak khami kha an hawl lo li mei, rin an tlak. Ziangbate khalah phunzai ding an hmu cih ih, vuivainak ding an hmu cih ih, Pathian ih sunlawinak ih a ti so, khavek maw, ih a ti so, kha a hman thei ding a ngah lo. Curuangah nan nunnak ah Pathian in biakinn sak a duh ih, a biakinn ah a lo can a duh ih, cumi si ding cu nangmah kha acacia si dingah, khami acacia thing si dingah a lo ser rero. Harsatnak hmangin nisa ruahsur thlatang phunphun a lo tongter ih, a lo tuarter, a lo tuarter ih, mitthli tlaknak, ṭahnak, beidonnak, lungkuainak phunphun, hnontuarnak, puartaksiatnak, rilrawnnak, khami pawl hmuahhmuah kha a lo cakter ih a lo hngettertu ding a si. Cumi hnuah cun, cumi pawl na tuar, na tuar tikah cun, ziang na rung cang tile, na fit thlang, na fit thlang tikah khan, nget pawl kha nget in a lo ei thei nawn lo. Hallelujah. Nget in a lo ei thei nawn lo. Acacia nget in a ei thei lo. Curuangah Pathian a hrilnak si. Nget ih ei timi cu a phunphun a si thei. Nangmah ah rinhlelhnak um cingcing pawl maw, tha thlak hmang cingcing pawl maw, khami pawl a hnget lomi hmuahhmuah kha, khami a zawn ah khan nget a ra lut cingcing cu. Ei, ti rero hlah, zianghman le na hlawk si lo ih, Pathian dung ka thlun, Pathian duhnak ka hawl na ti na sung tuk aw mi le, an lo hmuh sawm tuk, na rualpi pawl khi zo in an sak duh do, nang paisa na hlu rero ti vek pawl maw? Ka rualnu ti mai sehla ka hmel theih pakhat hlanah cumi kha annih tla kha an run ṭhen aw ve ih, an run ṭhen aw ve ih, asinain anih cu, te milian pa ih hmei ah um lo li kha amah famte te ka rel dah veikhat in run phone an ṭhen awk hlanah a sui, amah dan takah ṭidawng sit tiang thaute bun awla na hngawng khat in zohman lo hmuh sawm ngam zik lo. In tin run phone ka li ka um lai ah forh ciamco thlang nget ra luh tum, nget in mi ra ei a tum thlang. Ai, va si ngai ve, kei tu, tui ka tin hmuam a ro fiap fiap in, harsa fangkhat hman nei lo. Ziangtluk in ha ka nei lo, ti cumi lai ta han ah. Khimi Bible rinnak ding pen tisen ka lei duh ih fanghra man cu khal ka nei lo, fanghra khal ka nei lo. Cuti khop cu si. Cucu, keimah le ro thluh maw? Mawinak rengreng kha um nawn lo khi si. Cumi tikah cun nget kha ka nun ah ra luh a tum si cu. Mi ra ei siat kha tum thlang. Duhsak hmel tak khi a bang. A rel dan vek a si ahcun si a yuai shi ro. Mawi tla na mawi ih, na hrangah cun, milian tampi an lo duh. Asinain ka sung ih ummi in. Takha mi, a dik lo zawng ih lian si maw? Asilole mi hmei hrawm hrang maw? Si dingah kei kha hitawk ka sung ih um in in siang lo. Nang cu, ziang ah man khung mi nunau na si, in sim tuk ka ti. Nang cu a man khung tuk mi nunau na si. A sunglawi tuk mi nunau na si tiah ka sunglam ih aw ka thei. Khavek mei mei ti ding na si ve lo. Cutikah ka el, a hmai kum ah an run ṭhen aw ih, run ṭhen aw. An run ṭhen aw ih, a rel vek cia in, a ngai dan vek cia in, milian em em mi ih hmei ah a rung cang ih, a si, a rel vek cia in sui khat, sui khat, mawtaw kupaingka thawn, ṭaikhan thawn, a bipa nuam takin a ret. FB ah khin dawt um zia, sa to sain ṭha ṭha le a beach ti vek pawl kha vek luxury thil maw? Dawt um tuk cumi lai ah kei cu ti fiam, fi den ro, ro sial, sial ih ka um lai khi si. Nan kum 15 hrawng a rung rei tikah, tiah mi Aizawl ka ra thlen tikah, nin run bia, rin lo pi in run bia. Laimi si lo maw mah cu? Na nun ka lo daw lutuk in ti. Nei ha pi ngia shi ve in ti. Ziang ruangah ti le, hmei na, ti mai sehla ti, na cu ziangtin so kung teih kha? Honor, ma dignity dik tak kha, ziangtin so neih thei ding? Pathian hmaiah siseh, minung hmaiah siseh, amah a fale hmai khalah siseh, ziangtin so hmai ngal thei ding? A hiang pawl, a sui pawl, a mawtaw pawl in khami pawl khan lo a pe thei lo. Pathian lawng a pek theimi huham a um. Pathian lawng a pek theimi mawinak a um. Hallelujah. Na biakinn kha khati lo tuah kha duh, a sunlawinak thawn lo thuam a duh. Remṭhatter siang aw. A ṭhiah bal thluh ta tikah ti thil cu a thar ih sak dingah cun a hlun cu ṭhiah ṭul si. Ramṭhiang a lo ṭhiah sak ding. Siang aw. Tu caan ah ka fale hmaiah van ṭhim sehla ti aw. An rual aw hrawng khi an si. Tui ka fale cu mi hin na zohsuak na nu na pa an ti tikah ka hmin an sal hmaisa. Ria. Uang aw takin ka hmin an sal. Cucu hminthan ruangah a si lo. Hminṭhat ruangah. Tuni ah phin honor, dignity diktak a sim man do gung te kha keimah a um ruangah a si. Hallelujah. Millionaire si in mi a bum ih a lian. Tu ṭhim dah ka ti. Oh, cumi te cutin a rak bum ih, lo le cumi hme a rak ṭuan ih, cumi ih lian ti bang si. Khui a so an hmaingal tak ih ka min an sal le, oh, Mai Sak Hluai Par ih fanu ka si ti bang sehla mi in kha vek mi ka si cu, oh, ti vek hrawng kha. Lawi le an ṭong, ka an ṭong lo hmanah an mitmeng le te malah kha ti khan a lang cu. Pathian in minung in a tlenmi minung pawl hi mawi tuk ih mi tuah duh. Cumi mawi cu hiti makeup pawl kha mawi khami kha a si lo ih, amah glory thawn le a ket khomi gung te kha thawn zah zet ih mi tuah duh. Zah um zet ih mi tuah duh. Min sin uh. Mi in duhdah takin an lo ti zohzo ngam a si ahcun nangmah glory um lo. A piap piau me, nangmah glory um lo. Na mel an lo zoh sin, ei, diang si maw tak, tleunak, lo le ralṭhatnak um ding cu nangmah ah diknak, Pathian ṭihnak diktak nangmah um ti na ral a ṭha. Proverb 18 ah, Maṭia dawtu a ti, wicked pawl, misual pawl cu zohman ih dawi lo in an tlan rero. Nain miding pawl cu, miding, mi fel, righteous pawl, maw phiangmat dawtu pawl cu chin tik ke tu ye yin e. Chin tik ke tu ye yin e. Paisa fangkhat hman kan nei lo khal le ye yin e, lei tlu ah kan ye yin. Kan ral a ṭha tuk. Ziang ruangah an thei maw? Kan lam ih ṭangtu zo si ti, ka pa ka ti ve te, cangvaitu ka nei ti ka thei. Mi nih tak in deu sawh maw, character assassination in tuah ti. Sung lai ding. An min maw Pathian in cawisang lai ding ka thei. Lam ṭangtu ka nei ṭha tuk. Cucu, oh, amah hi ka duhdawtmi ka fanu a si, tiah ka, maw? Jesuh tla kha mipi hmaiah mi thei ah a si kha Pathian in a run confirm. Johan ih tipil kha, ṭheh pek ah khan, amah hi ka duhdawtmi ka fapa, ka duh zetmi ka fapa, my beloved son, ti. Nangmah khal mi hmaiah, mi thei rori ah, anih hi ziangah so nan rak hmuhsuam? Ziangah so duhduh nan rak sual nan puh? Ka hummi, ka duhdawtmi ka fanu a si, fapa a si tiah theih lo in a langter lai ding. Hallelujah. Pathian in i lan. Pathian in i lan. Kan i va porh awk ciamco le va rel awk ciamco ṭul lo. Kan nun ah rung langter. Nangmah kha biakinn a si ṭul. Pathian biak dan ziang vek, Pathian biak dan maw, worship kan rak zir zo. Cun tu nangmah kha biakinn ah, biakinn si dingah, a biakbuk si dingah, a cennak hmun, a glory a langnak hmun si dingah, amah thawn pawlkom awknak hmun si dingah, a lo ṭhiat ṭulmi a ṭhiat ding ih, tuam ṭulmi a tuam ding ih, tui ka relmi a himi lawnglawng in na hmuh awk sungah cun ziangtin so thil tumpi le thil ropi cu na tuah thei ding, na tuah ngam ding. Aw, a lo tuamtu na hmuh tikah, na fiang awk tikah, keimah ka si lo, Jesuh Khrih zarah a si, Jesuh Khrih zarah a si timi na fiang tikah, duhtu ṭhimnak ah idea na ṭul maw? Sipuai tuahnak hrangah siseh, na fale enkawl dan hrangah idea na ṭul maw? Himi na zoh awk ahcun, ei, kei cu mi vekin fate enkawl tla ka thiam lo ih, kei cu ka thluak tla hi a fuk tuk ih ti pawl na ṭuat, na zoh ciamco thlang ding a si nain, himi sawn na zoh a si ahcun, Bawipa, tu caan ah cumi hrangah idea ka ṭul. A lo le, ka fale ka fingkhawi dan ding, ka pasal ka zoh dan ding si, mi sipuai ih ang ha, ka sungphiat dan dingah fimnak in pe aw. Na fimnak, wisdom ka lo dil. Ziangha ka tuah ding in si maw? Ziatin ha ka tuah ding? Tuṭhimnak ah voikhat cu hlanlai ah a si maw? Ka fapa, phun 10 a si lai ah a parah ka thin a heng lutuk. Oi, mak i mak hin ka thin a heng i, ka thin a heng zia mei cu, ka ka ihsin, ṭong sia hmuahhmuah hi, a suah lonak hi malte lawng a sam. Hi ka ṭa vek si bang seh, khi, kiak zik lo lo hram te maw? Cu ruang maw lo. Tikah ka tlan i eih khan ah, khuk ka bil le Bawipa, ka tuah thei lo a si ka, hiti vek hi lo ah ka thei khan thei lo, Bawipa. Thlarau Thianghlim in bawm aw, ziangtin ka tuah ding a parah hin, ziang ka tuah ding, tu rori in sim aw, fimnak in pe aw, tu rori ah ka ti. Cule, Tla ka cam, ka cam hi tawkah sei kha a run ṭi ngei maw? Peace kha a rung um. Cumi thlun hnuah dai tein ka to i Bible ka van kau tikah Efesa bung 6 kha ka kau ah. Cuhlang kan theihmi cu, kan nauhak lai Sunday school ah in rak bai hat ri ti. Kei cu kei Methodist ah ka rak kai i, Mizo ṭongin, "Naupangte u, Lalpa chuan in nu leh in pate thu awi rawh u," ti kha, "Tadamiru, meba saka u na ṭhawng cia lo," ti kha si maw? Khami tiang lawng kha kan rak thei si kho. Nain a peh ka von siar cu, "Nu le pa pawl nan fale ti thin heng hlah u," ti kha si. Cumi zong ka von siar cu na dawkte Pathian run bia rima. Na fapa ti thin heng hlah. Nang in na ṭuan cu duhdawt ding. Duhdawt ding. Duhdawtnak langter lawng na ṭuan a si. Tiang a ngah lo. Zirh ṭuanmi ka mak ka zirh lo. Ti thin heng hlah. Ti rori kha si mai. Cucun, oi, Bawipa. Si. Tu takah cun duhdawtnak khal sem thluh. Thin lo. Kha sang to. Ka sim duhmi cu ziang so? Keimah cun, maw, keimah cun, khami a ṭhi ni kha ziang ti vek i, hmaton ding ti ka thei lo, ziang ti phisian ding ti ka thei lo. Nan Pathian hnenah chat cun fimnak ka dil thei. Ka dil thei. Ka fimnak a si. Wisdom a si, Bawipa Jesuh Khrih. Ka cahnak power, ziang power ha, khai thin heng lut puak kuai thluh ding. Kha ziang hmuahhmuah puak kuai thluh ding i ka ready thlangmi, khami degree a thleng zomi, puak kuai lo ding in control ter theitu power hi tawkah um. Himi ah hin ka va tlan lut lo li. Himi sungah hin ka va tlan lut lo le ka thin heng lutuk mi pawl le ṭong sia hmuahhmuah ṭong thluhnak ding pawl hei dak cang. Oh, Bawipa, hin so ka ti ding. Hin so ka ti ding ka ti tikah cun Ngetin mi ei thei nawn lo. Hallelujah. Ngetin mi ei thei lo. Kannih cu kan tlan lut lo i kan tuam aw lo li lo zel i cumi kha si. Curuangah Pathian i sunlawinak a glory i a thuammi lo le a cencilhmi, cun midang khal in a sunlawinak an ra hmuhnak tlak biakinn si ding cun nangmah kha acacia vek i, tuar feimi na si ṭul, zianghman i beidong lomi na si ṭul. Mizo ṭong ngeng Bawipa i biak lai hlan lo, i fial lai hlan lo. Ai, Pathian in hi in sim lo. Khai prophet pa vekin maw, lamzin ah zianghman va ei hlah ti. Pathian aw thei le hlan ah mi aw thei i a lung i a ei muai muai i a thi si kha. Na kan ni phuai vol cu ai Pathian in sim hri lo. Pathian in cumi in fial le cumi i thil dang tuah ding in sim hri lo, ka tuah thei lo. Joy vek khan maw? Joy vekin, Pathian in leiba nei a duh lo. Ti el ngammi kha. Cumi lawngah khan famte. Kha vek i feimi kha Pathian sunlawinak a rung lang ṭheu. A inntek nu ruah bat lo pi kha ṭuk i ti si ṭheu tu khan 1000 ciah ciah cu laksawng ah a ṭhen a si cu. Khati vek khan a sunlawinak hmu thei ding cun hi tawk i tuarnak, tuar feinak kha kan paltlang ta le kanmah le kanmah kha fei ding kan tuah ta cu. Ṭong ki phunzai cak lutuk mi kha, phunzai lo ding, phunzai lo ding. Mah le mah kha fei ding i tuah awk a ṭul. Cu thotho in mah le mah hlir ah, yaha, kan ṭihso aw, kan build up awk thiam kha a ṭul i tuṭhimnak ah maw, David amah le mah ṭihso aw i zohmaw amah, a lam i ṭangtu an um nawn lo i an hel thluh caan khalah Pathian hmaiah amah le mah a cak awter i kanmah khal Khati vek ih a feimi kan rung si poh le kan feh deuhdeuh ding kum khat hnu kum khat. Pathian sunlawinak a lang deuhdeuh si men. Khai biakinn kha mawi deuhdeuh si men. Hallelujah. Joy khan, cu hleuhli tiin khai a rualnu ih a offer mi kha 1000 cu rak la sehla. A innteknu hin a pek ka zum lo, kei cun maw a innteknu a pe lo ding. Khami a khuih hi kha. Curuangah hitawk ih, ziang si, endurance, tuarfeinak thaw ih thil pakhat kan resist mi, kan el ngam mi, lo le kan thlah ngam mi khan hitawk ah Pathian ih sunlawinak kha, khami kha a run langtertu ah a rung cang a si cu. Kan fiang maw himi thu? Kan fiang le dang kan fiang. Okay. Cun pahnihnak ah cu, ramṭhing cu, maw, ramṭhing cu kan tuah dingmi, kan tuah dingmi kha si lo, zo kan si, ziang tuah ding, ziang ṭuanvo kan nei timi, in theihternak hmun, lo le ṭuanvo in peknak hmun tla si. Kan nungzan ah khan ka calling thawn pehpar aw in Pathian in fiangte in sim thu ka ti ka rak khan zo ih. Tuzan ah cun, kan calling a si lomi siseh, cun ṭuanvo kan neihnak zawn, kan neih lonak zawn hi ziang tivek kha, kan thei awk ding timi kha run hlawm le sal ding ih. Egypt ihsin ra suah tikah mi thar thawn si, ral an do dah lo, ral donak khal an hmu dah lo. Thiammi khal an nei lo, thil dang maw, thil dang thiammi khal an nei lo ih, zianghman a ṭihcung an nei lo. An thu in um lo pi. Cutikah a zate an hrangah thil hi thar ṭheh. Cucu biakbuk sak dingin a run ti tikah, Pathian in a ti tikah, pinya, phunphun kha thiamnak kha rung ṭul thlang. Paṭein pinya tivek, puan ṭhit thiam, pansuai thiam maw, kha vek phunphun kha rung ṭul, letama pinya tivek pawl kha rung ṭul maw. Cumi hrangah khan Pathian in, cumi ah, Suahlannak 35 sungah khan, hiti a ti, Moses hnenah, cumi pawl biak, a saktu dingah Bezalel le Aholiab kei pahnih kha, ziang ti so, ka van siar ding maw? Annih pahnih hnenah khan Pathian in fimnak ah le theihthiamnak ah, theihnak ah le themthiamnak a ti, le hmuh kha themthiamnak tinkim ah Pathian Thlarau in a khatter zo a ti. Khatter zo. Cule, kutthiam hna pawl ruang zing dingah, sui, ngun le dar ṭuan dingah khami cu paṭein pinya pawl kha si. Remkhawm ding ih lungmankhung pawl, tanin a phunphun pawl kha, khami pawl kha umzia cu lemhmuh pinya, a ṭap pinya pawl kha, khami pawl kha hitawkah Thlarau Thianghlim hmangin tawkah thiamnak a pek, khui ah hman zir lo. Khui ah hman zir lo. Pathian in hemi biakinn a rung cansuah theinak dingah a ṭulmi an, a ṭuantu ding pawl le a ziangkim kha amah in ṭuanvo la ṭheh. Amah in ṭuanvo la ṭheh. Ramṭhing in a um caan kha hi, Bawipa Jesuh Khrih kawhhranpi, hemi Khristian maw, zumtu pawl, hemi Khristian lawkah kan ti ke, himi ah, ziang dinhmun ah ha na tel ve ding timi kha a lo sim, a lo zirh caan a si. Tuah note, nasa tak ih note ka ngan thu ka rel ṭheu. Tuhlan ah khati vekin note ka ngan dah lo. Ramṭhing ih ka um lai ah a si. Maw, muanthlo pah, rawl suang phah khati vek ih ka um caan ah a si. Pathian in ka thinlung sungah a hmaisa bik ih in simtu cu, Baibal tlawngta nute, Esther timi nute, fala nute khi si. Kawl cabu run keng ih badai pianmi si mirang in. Cucu amah cun, chapter 2 hrawng lawng a siar man. Cucu a run keng ih, Uparte himi ka siar cu maw? Ka siar tinte in, nangmah lo siartir dingah khin na hrang si ding rori hin ka thinlung ah um ih, cu lawng a si lo, hmatsuh tla ngan ding khin ka thinlung ah a um ih, cumi cu, ka siar thluh man lo hi ka ra lo pe. Siar awla cule hmatsuh ngan aw in ti. Keimah hnakin a cu siang men te rual hrawng khi si cu maw? Cucu a tel cu ka ngeih lo, ṭih cungtla ka nei lo ih maw? Hmasuh ngan aw ti vek. Ka duh le ka ngan, ka duh lo le ka ngan lo kei. Ti khi ka ti lang khin um fom thei maw? Cucu, sian ka von siar ih, ziangtin so a hmasuh ngan cahnak khi amah tein a rung um mai. Ka hmasuh ngan hmaisa bikmi cabu cumi. Keimah ih cabu si lo. Kei ha hmasuh von ngan keng ti, keimah le keimah timlam aw ka tuahmi si lo. Pathian in Biakinn saknak ding hrangih thiam a ṭulmi, theih a ṭulmi pawl cu amah Thiang Thlarau in tikhin, a run, a umpi, a ṭhehsak men, a zirh lo, ṭhehsak in thiam si mai. Kha vek deuh khan. Ramṭhing ah nangmah in, ui, ziangha tindan kai ve seh ṭha ding, kei hi ziangha thiam ṭul ve seh ṭha ding ti ih, ziang sipuai ha tuah seh kaih ding ti vek na ruah kha ṭul lo. A caan a ra kim tikah ziangha na zir ding, lole ziangha na tuah ding timi pawl a ra mai ding, na tuah dingmi a lo sim ding. Cun kawhhran thuhla khalah sisehla, kawhhran bawi ṭheunak san cu maw, kei hi kut maw ka si, ke maw, mit maw, hna maw, ka ziang ka si ti khi, kan thei awk lo ruangah. Khami ṭum ah ka ti cu, khami ramṭhing ih ka um lai ah, ramṭhing ih ka um lai ah, fellowship kan nei. Christian fellowship um ih, cu, zarhte zan tin tein tin a home cell a um ih, cunah khan, thusim, chairman, tivek pawl phunphun thlacam te pawl kha in ṭhiah ṭheu. Cun kum cem ah khin mi an rak hril ih kei kha secretary ah in khan, in khan ih ka thiam lo, ka tuah dah lo ka ti, an ti thei ko cu in ti, in tuah, in ti thotho, ka thiam lo ko, kei peih tla ka peih lo ho ko ka ti. Cule in ti in fial thotho ih kum khat sung ah khan a meeting ka ko lo. Ka rel vek cia. Mai ka sei ve za lo hrimhrim. Cumi ṭum ah khan ziangso ka thei aw te la, aw, himi kawhhran thuhla, kawhhran hnaṭuan thawn pehpar aw in ka sei ve za lo ti ka fiang aw. Meeting to ti vek maw? Nubu cumi tuah ṭul ti hrawnghrang, acting song ti vek, thuṭhimnak ah choir ti vek, ka sei ve za maw? Kan fala lai ah khop tein ka rak lam zo, acting song maw? Ka rak lam zo ih, cule, khawmpi ti vek tai, Ṭageram Biau a men sung ih, ziang kawhhran ka ti lo, keimah ih thu ka rel. Khawmpi hi ka rak zoh ve ringring, ka nui ho in maw kan rak zoh ih, kana ih khi khawmpi lai, khawmpi ah cu acting song zuam maw, Bible acting a um hla, choir ti vek um si kho tiu. Cu thla hnih hrawng hi cu kan zir ṭheu. Kan zir ih, zan tin biakinn ah kan zir ih, ngah lo le buai si mai. Sual aw kan man. Midang pawl thawn maw, mino lai ti cu sual aw kan man ih, an thiam lo lo thawn cuti e, khati e, mi an hna lai te, ziang lo judge pawl lakah an pastor a tel rawh ti pawl cu khui lamah Pathian sunglawi maw? Kei voikhat hman Pathian a sunglawi ti ka thei. Khawmpi ka zoh ih ruangah area khawmpi siseh, LBA khawmpi khal seh, cun KVBA khawmpi kan ti maw, cumi khal. Thazaang ka ngah tuk, ka nun, in thleng danglam sak timi kha man rel ding ka thei lo. Thungai. Pakhat man rel ding ka thei lo ih, tinrang kai ka rak kai nasa ih, a san ṭhannak cu kai lo ahcun a ṭha fante. Nain kan nunnak danglamter ding khop kha ka tong dah lo, keimah maw? Ka tong dah lo ih, ziang lo, cat theory an ti, ka cin lai mi, ka tinrang kai dah mi, monkey theory an ti, cat theory timi cu Pathian hi, ziang lo, mah in zianghman zuam lo in, ṭang lo in, zawhte, zawhpi in a fate kha hetiang ziang lo, duhnak thiam ṭheu ih, a zawhte sawn in an fate in a pom ve dah ṭang lo. Aw, kha kha cat theory a si. Monkey theory timi cu amah, a monkey sawn in, zawngte sawn in a nu kha tihin a pom bet ih, a nu in a pom lo, a nu cu a duhduhnak a tlanpi ih, a fate sawn in tin a pom bet ih, ti kha ka zir ih, asinain ziangso tu ka rel ih, ziang thazaang nan ngah. Tio, ziang thazaang nan ngah. Nang teh na Pathian zum dan cat theory maw na si, monkey theory ha na si, ti vek an run sar man ih, pa phi amah le ti. Ka khui mi theory a ṭha sawn ih ṭhi hiam sawn kan ka thei. Cule doctrine pawl kan zir ih ecumenical te na maw, a yang le yang sana maw khang pawl kha. Ka cin, ka cin. Ka cin sun a si cu. Cule ṭhenkhat a si le, thiam men te aw ve si kei cu tiu. Kana khan laksawng kha an ngah lo ih an beisei vekin kawhhran pakhat, khua pakhat fangte. Cucu, an puan khami, sui a sei an puan le vete in an ngah lo ti thei vete in an sawm khawm ih khawmpi ṭiak hlan an tlunsan an ngol ih. Khati vek kha si maw kawhhran timi kha. Okay. Cucu si khami ramṭhing ka um tikah khan kawhhran thawn pehpar ih a hian sei kum tuar. Ka thin hi cem tuk lo maw mi ka sei mi sa na lo. Meeting nak ah vote an ti, pakhat in thu a su tin si lo maw? Cu vote ding ih, cucu, ka ngaihdan si lo ding, amah le ka hmaisung ti vek hrawnghrang cu ṭe le, a su tuin tuin le a thu a aung min lo le a vuivai, ti vek pawl ka lo kha vek, cule, kum cem tik le Kawhhran upa, museum upa si maw ih hrilh awk tikah vote ding ih in tinah leng ah hin tuah an leng ti vek pawl. Tampi pawl kha khami pawl kha, khi mi rat la le maw. Ka thlarau mi rawvan tikah khan aw ti kha ka thei cun ka piang ne ma ve kei kha himi, Bawipa Jesuh Khrih ih a kawhhran ah hin, ziangha ka si timi khi ka run thei aw. Umzia cu ti, Paul in, Korin kuat khat bung 12nak ah khan, nannih cu Khrih ih taksa ruang pum bar ih maw nan si ih pumpak cio hi cuih taksa ruang ih ṭek nan si ti Khrih ṭawi ku inga yep mia phit re maw? Jesuh Khrih ih kawhhran, a kawhhranpi ah hin, hi minung pungsan si bang sehla, ṭhenkhat kha sam kan si kei, ṭhenkhat kha mit kan si kei, ṭhenkhat kut kan si kei. Cucu kei hi a ziang zawn ha ka si timi kha ramṭhing ah Pathian in zirh. Curuangah, ṭhenkhat khi kawhhran thuhla ah, pastor thuhla ah maw khi hrawlawk an paih tuk a, a ṭuanvo neitu le sisi lo khin rak tel ve ih rak pui pha ne a ziang le ziang si maw? Von tam deuh hian thei em em ih tu an ṭuanvo pakhat man le si lo, buai ṭheh. An umnak ding hmun in um lo ruangah an buai. Curuangah khami pawl kha, Pathian a lo hman ngaingai hlanah a lo zirh ta, kut ha na si kawhhran ah, ke ha na si, kut na si le kut hna lawng ṭuan aw. Mi hna va sawt phet awla ke in a feh lai ah khan, va khoih ve ṭeuṭeu tum thei lo. Aw. Hore no, cumi kha na zirh ta a ṭul, na thei awk ta a ṭul. Kawhhran buai pawl khi ziang lo au la. Ziang hrangah ha kawh ka si, hi kawhhran hi khuitawk zawn ah ha kei hi i Pathian in retnak zong ding ziangah ka ṭuanvo ve timi fiang lo pawl ruangah si buai ringring. Dik maw dik lo ha? Curuangah himi ramṭhing season hi ṭha te rak zir suakmi si thluh sehla, zohman hi kawhhran ah kan buai zuk lo. Pathian a sunglawi tuk ding, a duh vekin hi kawhhran hi a thlarau a alh vutvo ding hi, a sungah thlarau thianghlim hi zalen takin a cangvai ding hi, tidamnak pawl khal siseh, miracle a phunphun a cang suak dingmi rori bik hi. Atu cu acacia a si lomi, nget in duhtawk ih ei theimi, thing pawl thawi sakmi pawl tla kha nga lo, buainak a suak. A ṭi an suai aw si lo sawn, kawhhran a biakinn maw an cuh aw aw ih ka nu ih ka hlu kha ka la sal ding ti vek pawl maw? Ka ṭhenhra ṭhen, mi tlang ṭhenhra ṭhenkhat rak pekmi pawl ṭuat fek fek ih kawhhran dang ṭhawn ding le ṭhenhra ṭhenkhat cu zat ka rak pe dah. In kuan sal ah. Ti pawl dah kha um ih, ai, a rap ih rap thlak, yin tin so Pathian sunlawinak a lang thei ding. Curuangah kannih phuai pawl cu, zir caan ih zir ding kan si. Ṭhiah a ṭul caan ah ṭhiah ding. Tuah hin, himi inn hi, himi hi inn hi, inn pungsan thar ih sak ding cu ṭhiah a ṭul cu ti. Ka siang lo, ka siang lo. Ka sung tuk ding si, a rei ding si, ti vek ti sehla, pungsan thar ah, ziang tik hmanah, pungsan mawi te, seih ṭan cia cu saksa ngah lo. Cuvek cia kha sin, curuangah Pathian na nun a lo ṭhiah sak tikah, siang aw, siang aw, a lo zirh tikah, aw, na run thei ding, kei cu, tu tiang kei kawhhran ka sei in sang nawn lo. Bata hi reng reng ka sei in sang nawn lo. Khawm khal le ka to men, an pastor a piang thar lo, lo le kawhhran upa an cuti lo, an nubu pawl cuti, ma sei maw in zau. Ka hna si lo, ka hna si lo. Ziang ti vekin song phe an tuah ti pawl, biakinn sak dan ding pungsan an suai dan ti vek, ei ha, an nei masa. Maw, ka hahdam keimah tla. Ziang hrangah Pathian in ret, ziangah in fial, ziangah in fial lo, ka thei, ka thei, ka thei zo. Ka thei ngah zo, curuangah ka umnak ding te ka um tikah, midang thawi buainak khal um nawn lo. Cucu si, curuangah himi ramṭhing sungah ziang hrangah ha kawh na si tiah lo sim vekin, himi hiang lo pumpi sungah Khrih dawi e maw, kawhhranpi sungah a ziang zawn tak ha na si timi kha Pathian in, a lo sim ding ih na thiam ṭulmi siseh, na theih ṭulmi, na ṭuan dingmi pawl khal a lo theiter ding. Theih tu maw? Theih ngah rori tu maw? Cumi na theih, na zir ngah asile, Kanaan ram in thlen tikah na buai nawn zik lo. Na buai nawn zik lo. Kei ka tonak ding cu hitawk a si. Kei ka umnak ding cu himi a si. Kei ka sehven sa ding le ka focus ding cu himi a si tin, ti cutco in na thei ding ih na nunnak ah confusion a um nawn lo ding. Fiang maw? Curuang, cumi pakhat cule, tui, Bezalel le tei pahnih Pathian fimnak thiamnak, themthiamnak tivek pawl kha a pe cop, a pe cop. Nangmah khal a lo pe cop thei, a lo pe cop thei, a lo pe cop ding. Tuihlan ih ka thiam ciami le ka theih ciami le ka sehven sa ciami pawl a si lo. Na tuah na sehven sa lo ding, nan ziang sim hrangah Pathian in a lo sersiam thlang ding a si ahcun, na concern dah lomi pawl maw, na rak sehven sa dah lomi thil khal hi khami sehven sa nak thinlung kha Pathian a lo tawk, a lo retsak pei ding. Thlarau Thianghlim in Thlarau Thianghlim a rung ṭum ding ih lo le a lo pawlkom ding ih cumi ahcun vik simin miat vek rori in na thin ka cu a danglam ding tuk. Ṭhimnak ah pakhat nu ih rel bangin, kei cu duhdawtnak thawn pehpar mi romantic love maw, thawn pehpar aw in ka van buai ringring ih duhdawtnak hi kei ka hrangah a si ve lo, ṭawbi relationship cu ka seih kum tawk zoh zoh hman khal ka duh thei nawn lo, a ti. Mipa, amah beisei deuh le khati vekin run ti le, ni mi lo ṭhih kham le ti pungsan le, ya, i bum thei nawn sak lo ti khan ani cu a zoh famte. Cule Pathian cu lawngah a feh. A teti khan chiat ka ngaimi si, na run uh. Le, a rung rei ih khati khan, Pathian ah khan a rung a bawl ih, ti khan a um, a um, a um ih, asinain pasal, Pathian in pasal a pek ding caan a rak thlen tikah cu anih in a sehven sa maw, sehven sa lo ti lam kha le a tum le tum lo lam kha si nawn lo ih, khami a ṭulmi duhdawtnak kha hinah a semter ve Pathian hrangah. Khami a chiatte kha a teti a khanmi zawnnak kha si. Tuah hin mi ka, kei cu ka seihnak a tuk zo ih, yo, Jerry ne patte bik a seih ko ma ve, Ṭang ne patte bik a seih ko ma ve, a chin ne patte bik a ngar kan khi le tuah, ti pawl kha na ti aw men thei nain, be phi phi. Sipuai thawn pehpar kei cu ka tluang thei lo, maw? Innsang thawn pehpar kei cu ka tluang thei lo, sal ka nei fuh thei lo, fa ka nei fuh ve lo, sipuai ah ka hlawhtling ve thei lo, cutin khatin na ti men ding nain a si lo. Ramṭhing sungah ṭha tein um men aw. Ramṭhing ih lo riannak hmun ah worship aw. Worship aw. Na zir ṭulmi kha zir mai aw. Thil dang ah sehven sa nawn loin amah Pathian lawng focus awla. Ziangah na sehven sa ṭulmi, ziangvek lungput thinlung khensei khan sa chiat. Ziangah na neih ṭulmi ti pawl kha a lo ṭhehsak mai ding, tui na neih cia ṭul lo. Tum aw cu Pathian bang sawn ih mah Jehovah Jireh tiah paisa lawng si lo. Paisa lawng si lo, duhdawtnak thawn pehpar aw khalin. Pasal ṭha lo pe duh lai a si ahcun le pasal na nei ih Pathian sunlawinak a lang ding a si ahcun, Pathian sunlawinak hrangah a si ahcun kan ti ke. Ruth ih pasal ṭha tak a rak ton le zarah kannih pawl, belau ṭi khung ai a ti le, ho nam la. Ruth kha khati khan rak um lanta bang sehla, ziang so kannih thazaang kan va ngah ciamco dingmi um. Cuvek ceh in, nangmah le nangmah na nun na rak uluk zia. Tuah hi ti hi, mindami pakhat, a pasal a nei zia khi a ti so, an ngan, caption an ngan, an comment ah, "Dambu shi aung ni ro, dambu tha khai ya re," timi tampi nan hmu ve ding. Khavek deuh khan, ani cu, Ruth cu Pathian a ṭih em si, Pathian a hril ih kan ti thluh. Ruth a mawi maw, mawi lo, Bible in a rel ngan lo. Ngan lo. A fel maw? Ziangah a thiam? Paisa ziangvek a paisa tuah a thiam maw? Sipuai a thiam maw? Pawlkom a thiam maw? Zianghman a dang a ih si ngan lo. Pathian a hril. Pathian a hril. Na Pathian cu ka Pathian a si ding a ti. Cu si, khami kha si tuk mai. Cuvek ceh in nangmah khal tuah hin na neih cia mi cu rel awla na thinlung khal a sem hrih lo. Neih ve caknak maw, duhnak maw, khami desire, sun mang zianghman na neih hrih lo. Ya re, ramṭhing ah khan rin um takin um phawt aw. Ṭheh pei me. Ṭheh pei me. Ramṭhing ih ka um lai si, tuihlan ih voikhat hman ka nei dah lo ding. Maw, tuihlan ah voikhat Zianghman hi mi pakhat si ve duhnak ka nei dah lo. Thungai ca ka ngan ih ka hmin ngai hman ka hmang dah lo sawn ka si, mi in theih ding ka phang tuk lam, khui lam ih lar lam lam maw, min than lam lam. Kawk lawng lawng ka hlawk a ti kha, ka uat a na tuk. Asinain nasa tak ih ka si lonak ka tuar tikah le ka si lonak ih ka hmin siatpi tikah thei maw, fehnak kip ah, in jat, a pit ṭin e mial lo. Ṭia sin sin khai a, ka fehnak kip ah. Ziang ka zoh khin in zoh mi pawl ka tuar thei nawn lo. Khami ka tuar mi pawl kha, khami lai cun ka vanduai ka ti. Ka ṭap thluahthlo, ziang ruangah so kei hi ka vanduai bik em em ih. Ṭha te ka um ve si lo, maw si, mipa khalah siseh, paisa khalah siseh, rawl le pi, par khalah siseh, ziang so, mi hmin siatnak te ziang so ka tuah dah. Mi mualphonak, thangsiatnak maw, mi thinnanak ziang so ka tuah dah mi um. Ziang so hi lawmmam ih mi hin ṭhuat. Ngam le bu le. Ka tuar tuk. Ka tuar tuk lawmmam. Asinain ka tuar tuk ih ruangah ziang so, ziang a thiang thinlung a ra sem ti le. Hiti men cu kei ka thi thei lo ma ti, ma ti nai. Timi ai a ṭirui khuet ṭhe ma ti nai mu. Ma pian ṭha me. In relmi muahmuah ih thuphan a si zia. Ka nunnak ah an hmuh ta ṭul. Ka dam lai ah an hmuh ṭul. Ka kai ka rel ṭul loin, ka kai ka phisin rero ṭul loin, mi in, aw, kan dung ih khati vek ih a hmin siat ciamco le a hmin than ciamco, kan rel ciamco kha thuphan si maw rak si tiah anmah te ih an theihthiam ding khawp in Pathian in cawnsak ṭul. Ka min a ti ṭhat leh ṭul. Khami challenge khui sin so rat, khami khansa challenge, khami desire pawl khui sin so rat, ramṭhing ah, kekuainak sungah, kan si lonak in puhnak sungah, Pathian in ziangtin so thil ṭha lo beisei ding a lo tuah an thei maw? Paisa na ṭul ih coihtu na nei lo, na rilrawng ih zaangfahtu na nei lo. Cumi tikah ziang thinlung ha na ra neih? Aw, tlukin ka mangbang ih, hi tlukin ka rinsan ih, ka zum ih, in bawmtu ka nei lo, okay, ni khatkhat ahcun ti thinlung kan run neih phah. Cumi tong lo cun thil tumpi beisei hna kan thiam lo. Kan rualpi pakhat ti cu, pasal thawi ka um lai kan rualpi, pastor pakhat a um. Kan inn ah hin a thlen inn a si ih, kei khal in ka duat ih, ka farah lai si ka rualpi kawm ih ka kawmmi tla a si maw? Pasal le hna hi si. Cumi pa kha kan vun ṭhen aw ih, kan ṭhen awk hnu kum ziat nak ah si maw, tahan ka ra tlawng ih lamzin ah kan tum aw. Ka hmu cu ka lung hi awi tuk. Siang ka ti. Cule in zo in hnihsan dan kha cawng duar a. In hnihsan in bia nawn lo, in bia lo. Keimah cu, keimah tla ka bike, maw bike ṭhawng ka si, ni tla bike ṭhawng si. Ka ding ih a ding ve ding ah ka neih. A ding lo ih bia ta, ih biak khal in bia lo, in zoh dan ih tu khal ah ka mitthlam ah a lang lai. Ziang ha si tiah, biak tlak lo nunau zo in zoh. Nunau, ba khawm le. Biak tlak lo, biak tham lo in zoh ka. Tin ka ṭap. Ni ziat sung si mai, tu khal ah ka ṭah suak lai. Kan thei dah lo mi in kan thu hla, a hla ral si nan mi rel mi an rak thei ih, in rak hmuh sual maw kan au ta si, a poi ka ti lo. Asinain kan rak duhdawt ih kan rak rinsan, in theithiam biktu ding ih kan ruah ih em em mi, kan rak duhdawt mi in khati vek ih a lo tikah kha ngai mu. Kha ngai mu. Khami in zoh dan mitmeng kha ka theithiam. Maw mithmai kha ka theithiam. Aw, mi ih in rel dan a zum ti khi ka thei. Khami lai ka hminsiat dan vekin in a zum ti ka thei. Curuangah, nunau thuṭhimnak ah ti, mi zah um zet mipa pakhat hung tei kha nei zet mi khin hlawhhlang pakhat kha nunau kha lamzin ah bia bang sehla, mi in ziang sawn hmuh ding, an va nei lo ve khi cu a va dawr ṭheu maw si ti khin an ruat ding si lo sawm. Aw, kha vek khan in zoh. Kha vek khan. Ka lek khan thei lo, ka thinlung in maw, ka pom thei lo, na ka ti tuk. Khavek ih zoh ka tuarmi kha ka tuar thei lo si cun. Cutikah ziang sawng phiatchiat ka run nei. Vei khat hman ka ruat dah lo ih, ka ruat dah lo ih, Pathian hnen ih dil le thlacam lamlam a ruah ih ka ruah dah lo mi, seih, desire maw, seihsannak ka neih phah, cumi cu ziang so si. Ka hmaiah phuhrung aw in, tuah hin hitvek mithmai thawn in zoh ih, ka phuhrung aw mithmai thawn ka hmaiah a ding lai ding, lole a hmaiah ka ding lai ding ih, ka mithmai a zoh tikah, ka hmel a zoh tikah phuhrung aw lai ding. Phuhrung aw cun thei maw? Khati vekin rak ti ruangah phuhrung aw lai ding. Ka mithmai ah khap lo ding. A duhduh ih a capo le lole a biak ngammi nunau si nawn lo ko in tin hmun ah ka um lai ding. Khavek zoh ih cu rel hlah. Mi biak hmaisat ding hman ngam nawn lo khawp ih dinhmun ah ka um lai ding. Pathian hmaiah cui cawri, cui cawri. Cucu khami hnu kum 10 hnu, hitawk ka rat hlan te kum kha si maw, cu zawh, ana teng hlan ah khan puai pakhat a um. Puai pakhat mi cutawk ah kei kha calai lam si ih special guest an sawm. Calai thu rel dingah. Cumi ah khin anih kha thlacamtu dingah. Pathian ih, Pathian hin maw, kekuai ih thla na rak cammi, zumnak thawn na rak ṭongmi, thlarau khawvel ah lo lo. Min sin uh, thlaici, caan a kim ih ka keuh, rah na hmu ding. Kum 10 leng lo rong si tikah, cutawk hmun ah cun anih kha thlacam a si, kei kha special guest dinhmun in thucah tawh short speech simtu dingah kan to tlang. Kan to tlang ih calai thu ka rel. Ka line si, calai cu maw, ui a ba nai e. လက်တန်း ပြောလို့ရတဲ့ ကိစ္စ အများကြီးရှိတယ် သူနဲ့။ Calai thu ka rel. Kham, cule Pathian ih zar, Pathian ih min favor in pek tikah, khami ih chairman ihsin thawkin, oh, Mai Sawkhlai Par, rori in ra telpi ih, na hmel kan lo hmu ih, na ca lawnglawng kan rak siar ih, tuini ah, na hmel tla kan lo hmu ih, kan lung a awi tuk, lo hmuh, kan lo hmuh cang rak rei ti pawl kha an run rel thlang. Cutikah ziangha ka man suak. Kekuai ka auhmi. Program kan ṭheh cu cibai dingin ka van zoh nain ka mit a zoh ngam nawn lo. Tu khal in zoh ngam lo ding ka thei. Ziang ruangah han thei. Pathian hin thudik a ṭan ih, cu lawng a si lo, fate pawl a ṭan tuk. Kan lam ih ṭangtu ih a mi ṭan a na tuk ti hi thei uh si. A mi ṭan a na tuk. Nangmah in duh thusam in, ziatin letsa chi ding ah, tiaw le rul phula kan ti ding maw? Dingin, na duh zatin, sei tlai tlai in si man ka in suai aw. Plan suai aw. Na diriam thei dan bik in suai aw. Pathian ih lo tuahsakmi tluk ih diriam um na tlin cuang zik lo. Cuti khawpin Pathian in na ral pawl mithmuh ah ziangti vek ih lo cawisan ding a thei tuk. Na ral pawl ningzak ih tuah dan a thei tuk. Phuhrung aw dingin, ningzak dingin, na hmai ih kun dingin tuah dan a thei tuk Pathian in. Curuangah acacia thingkung si dingah hreh hlah, ṭih hlah. Khavek ton caan ah tong mai aw, khami pawl in na khuaruahnak a lo thleng danglam sak ding ih na veikhat hman dil na thiam lo mi pawl na dil phah ding ih si na tum dah lo mi pawl si caknak na run neih phah ding. Tong lo sehla khavek thla ka cam lo ding, si khal ka cak lamlam zik lo. Ka cak zik lo. Khai ka tonmi pawl kha Pathian in himi hi tawk ih hmun sang ih in hruai theinak dingah, hmun sang ih kai duhnak thinlung ka run neih theinak dingah, fight duhnak thinlung, zuam duhnak ka neih theinak ding hrang ih ṭun aa lawnglawng an si, hmanrua lawnglawng an si. Hallelujah. Amen. Hmanrua. Tuih na tonmi ziang harsatnak na neih, Pathian in hmanrua. Israel pawl in kan Pathian hi ziangvek Pathian ha a si ti kha, okay, kan rah dangdang a um si, Jehovah Rapha kan ti, Jehovah Ra'ah kan ti phunphun kha um ih, khami pawl kha rak ṭhing an si. Kei khal ငါသည် စစ်တိုက်သောဘုရား ဖြစ်တယ် Moses hnen a simmi kha, ziang a um zia. Ka ral pawl in dosaktu amah a si ti kha ka zir ramṭhing ah. Amah doter dan ka zir. Keimah cu ziang so ka va rel ding, ka suahsal ding maw si? In titu maw ka va phisin ding maw si? Ka thiam thu ka rel rero ding maw si? Ka thin cuk kem, in rel a satu maw, maw le in sualtu maw, maw ka va phisin cawk kem. Va sim thluh khal siseh an zum kem. Lamlam lo. Siro ziang so ka tuah, aw, Pathian ral doter dan kha ka run thiam hlah. Aw, Bawipa, nangmah lawng in thudik na thei hi. Hi thil hi a ti phisin ding timi hi. Himi boruak thiangter sal dingin Bawipa nangmah lawng in nilan na thei a si. Kei zianghman tuah theimi ka nei lo. Ka lo rinsan Bawipa nangmah in hi thil hi ṭuanvo in laksak aw. Ti dan kha ka run zir, ka thiam phah. Tuini tiang ah ka thiam phah. Pathian kut ih ap dan le ap a hlawk zia. Aw, ap a hlawk zia. Tampi kha ramṭhing ah ka zir. Curuangah, himi kan nun sungah hin Pathian in kan hrangah tumtahnak a nei hi kan au ringring ih, a kawhhran hrangah biakinn ka ti lo maw? A kawhhran hi, himi Bawipa Jesuh Khrih ih a kawhhran sungah tu ah kawhhran kan ti cu tu nannih le kannih kei tihin kan, ziang lo, kan tihin pakhat le pakhat thazaang kan pe aw ton si lo maw? Pathian thu kan zir tlang ih khami a kawhhran kan si. Khami a kawhhran sungah Pathian in lo hman a duh. Lo hman a duh, khami kawhhran, a din theinak dingah kan rah dangdang a ṭul, mit a ṭul, hnar a ṭul, hna a phunphun kha a ṭul ih cumi hrangah Pathian nang khal a lo ṭuanvo lo pek a duh lai, lo pe lai ding. Na tel venak zawn a um a ṭul. Cucu kei cu cumi zawn ah na ti cutco theinak ding ramṭhing ah, ramṭhing ah si a lo kawh ding, a lo hruai, a lo simnak cu. Cutawk ah mitui tui ka relmi kha kekkuainak lakah thinnak sung ihsi in, nuntuarnak sung ihsi in, khami sung ihsi in kan siter in duhmi kha a rung suak fang a si cu. Tong lo sehla ziang sinak hman, ziang si hman ka pei lo, nitin ei khop ka ngah ih man cop te ka nei cun ka cinat. Ka cinat. Siang si maw si, caknak keimah um lo, lo um lo hrimhrim. Beiseinak khal ka nei lo. Na, ai na, na, na tuk ih ka tuar tikah khan, khami sung ihsi khan a lingletmi thil a ra suak. Cucu ziang so, ramṭhing sung ihsi Pathian ih kawhnak, ramṭhing sung ihsi in khami ziang pungsan ding ha ka si timi kha a ra suak. Rualpi pawl in hnon tikah, maw, rualpi pawl in hnon tikah ziang so ka au phah. Mi in ka friend si hi a cu in cu aw lai ding. Ka friend an si, ka rualpi an si ruangah hin, ziang si, an gung yu lai ding maw, an uang awt lai ding, an lung a awi lai ding. Khami thinlung ka neih phah. Ziang thotho in rualpi ṭha si ka tum ding thinlung ka neih phah. Bawm ka ṭul lai, bawmtu ka neih lo tikah, bawmtu si duhnak thinlung ka neih phah. Curuangah bawm na ṭul le bawmtu na nei lo a si len. Maw? Cumi lai ah ka harsatnak hrangah pastor, ka rinsanmi email ka kuat, in reply dah lo. Cutikah, aw, keimah sisehla cu tu tiang ih reply ka zam rang em em nak san Ziang so si. Ka character, khami character in pinsaktu daithlang ngam lo dingin mi in rinsan takin in pan ih an thu le hla in sim ih daithlang ngam lo dingin tuahtu ziang so si. Kuku rai ngah ngim pe khan ke lu. Lin liu shu maw. Ka rak tonmi khan, khami e san cin ben minung si dingah in tuah. Tuih na tonmi a khami hmuahhmuah, a harmi, a nami hmuahhmuah kha nangmah ih lo cangtertu ding hrangih, ziangha a hringsuaktu an si. Hallelujah. Amen. Amen. Curuangah, kei ziang so ka khawl, kei hi ziang hrang ti, ti. Vik tiah Pathian lo sim ziang lo, ti ruat aw hlah. Khami ni la nin a si lo. Ramṭhing sung ihsi in a ra ding. Ramṭhing sung ihsi na khuaruahnak pawl a danglam ding. Ramṭhing sungah na desire kha a danglam ding. Si na cakmi, si ve na duhmi pawl kha a rung danglam ding. Ramṭhing ah a phunphun na tong ding ih, na tuar ding ih, cumi si ih na pungsan ding kha a ra lang ding fang khi si. Na thiam ṭulmi, na theih ṭulmi pawl a ra lang fang ding. Keimah kha confidence kha ka rak tlasam tuk. Ka tlasam lawng si lo, a nei hin ka nei lo, zi khoi tawk khalah hin, confidence ka nei lo. Keimah le keimah ka hmusiah tuk lo maw. Mel ihsin thokin a ziang hmuahhmuah hin tlinnak nei lo in ka ruat aw. Khami ihsi in ih Pathian in confidence kha in zirh tikah confidence hon pehpar aw in, aw, keimah ka seh sa ciamco, self esteem tivek kan dun class pawl kha maw? Khami pawl self confidence, khami ziang, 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 ziang ha si timi pawl kha, ka lila ciamco, cu ka siar ciamco, ka note ciamco thlang, ka note ciamco thlang. Khami pawl kha ziang so rak si. Midang hnenih confidence pek ka pek theinak ding hrangih, khami hrangah in pan theinak ding hrangah, khami lai ah in rak pinsinsak Pathian in tui, Bezalel le pawl hnenah cumi khami thiamnak theihnak ka pe a ti vek khan khami lai in rak pekmi si. Ka rel ringring, atu ih ka zirhmi pawl, atu ih ka siar copmi le ka lila copmi si lo. Hlanlai kum 20 zik lai ka rak siar, ka theih neknekmi, ka note neknekmi cia hlir an si ka ti ringring kha. Okay, curuangah, ramṭhing sungah na theih ṭulmi, na thiam ṭulmi siseh, ziang hmuahhmuah na thlacam dan ding, ziang hrangah thla na cam ding, ziang ha na beisei ding, ziang ha na dil ding, ziang si ha na cak ding, ziang si ha na duh ding, na desire pawl ziangkim a lo thleng danglam sak ding, a lo, ziang si, a thleng danglam ding ih tuihlan ih na ruah dah lomi, dil hna na thiam dah lomi, tung khal a tum dah lomi pawl, khang pawl kha khami ramṭhing ah khan a ra pawt ding, a ra pawt ding maw? A ra khi muiphua lam e, muiphua lam e, a um ciami si lo. Cumi sin kha si nangmah timi a thar, biakinn thar kha Pathian in a sak dingmi cu. Hallelujah. Curuangah, himi tuizan ah cun ramṭhing timi cu Pathian in kan nunnak biakinn, biakbuk a saknak hmun a si. Si cun kan theih ṭul, kan thiam ṭulmi pawl in sim, in zirnak hmun a si. Cumi cu a kawhhran ah kan tel ve dan ding, kan thiam theinak dingah ziang ṭuanvo ha kan lak ve ding, khuitawk hi ka umnak ding zawn timi kan thiam theinak ding hrangah a si. Kannih cu Khrih dawi a kuh ei ngai hiam ya ka phit e. Cu si ruang khami thei ta lo, thiam ta lo, fiang ta lo cun a ngah lo ih neta bik hrangah, acacia thingkung lawng kha, acacia thing vek ih a feimi, a citmi khami pawl lawng kha a sunlawinak, a cennak hmun biakinn ah Pathian in a hmang thei. Cumi si dingin, ziang si, Pathian amah kurang in lam lo hruai lo zir, nang ih na tuah dingmi cu thlah lo kha si, dungsip san lo kha si, beidon san lo kha si tuk mei. Na tuah dingmi nitin na tuah a si ahcun na thlah lo kha si men. Bible siar na thaw maw, thaw lo si maw? Revelation na ngah maw, ngah lo maw? Na tuah dingmi na tuah kha na ṭuan lo kha si phot mei. Cun tawkah Pathian thil pakhat a lo fial in na miat maw, miat lo si maw? Mi in a ti man lo piuh maw, piuh lo maw, an lo khami kha si lo in na tuah dingmi kha, na tuah phot ahcun acacia na si, na hnget deuh deuh ding, na hnget deuh deuh ding ih, pupu cit lam e, cumi tikah nget in a mei meh a lo ei thei nawn lo ding, a lo ei sa thei nawn lo ding. Bumnak, Satan ih bumnak pawl phunphun kha hinah a meimei na nun ah a lut thei nawn lo ding. Cumi na fiang a ṭul ih cule, si, nangmah ih na sinak ahcun acacia vekin tlinnak mawinak zianghman na nei lo in na ruat aw. Acacia ih a dambu umnak cu a sunglam ih a feinak kha si. Sunglam, Pathian in a lenglam a zoh lo. Sunglam ah belau ṭih, ziangtluk ih tumruh mi ha na si. Ziangtluk ih tuar fei mi ha na si. Maw? Khami pawl kha Pathian a zohmi si ih, cun, tuihsin thawkin nangmah le nangmah kha Bawipa Jesuh Khrih ih sungah, sui tikhutmi ka si ti ka na hmuak ringring a ṭul. Cumi lo ih a sung ih ummi nangmah ih na sinak na zoh cingcing a si ahcun, thil tumpi hrangah Pathian in a lo hmang thei lo, na tling lo, na tlak lo. Professor lakah ka va to ih keimah le keimah hi a ra lang ṭheu. Asinain, no, no, kei cu ih ziang lo, sui tikhutmi ka si. Annih tla sui tikhutmi an si. Bawipa Jesuh Khrih zarah ka tling ve. Amah ih zarah si hitawk ah ka to. Si Professor Bawi cu ka ngah dah lo nain sui tikhutmi ka si. Himi thawi tuammi ka si, ka mawi, ka tling. Ṭha ve. Nu, in sawm lai ah ka el kei maw ti hi voi 100 lai ka zuk ka ruat ding a voi a hmaisa bik ahcun maw. Hi ka thusim ih ziang lo paper siarpi dingmi pawl ka zoh tikah professor ti, doctor cumi ti lawng lawng. Keimah lawng phun hrang lo te ka van si. Cubakah, in sut maw sut lo maw, kan thu le hla kha ngan ṭul cu maw. Ka mualpho meimei maw timi khi ka ruat ih asinain, no, si lo. Sui tikhutmi ka si. Pathian ih zarah hi dinhmun ka thlengmi, hi vek tla ka co vemi si, hi vek favor ka comi si. Ziang ruangah so ka va to ngam lo dah ding keimah cu Jesuh Khrih zarah ka tling, ka cang ngan dingmi idea khal, Bezalel le pawl a rak pek vekin na in ṭhehsak ding in pe ding a ṭha thei bik in lo ngah turu ne mei zawh a si a bu. Ziang tile own idea thawi ngan ding kha si ding a paper siar timi cu ti si lai. Rawl ka ul. Tawk sungah ka tlan lut. Ka tlan lut. Rinsan awk ding ka nei lo. Bawipa, idea in pe aw, fimnak in pe aw. Ka ngan dingmi peace ka ngah lai lo, rawl ka ul tawk mei. Peace ka ngah tikah cu ka ngan ih zur zan khat ah ka ṭheh ci. Cabuai hei suah bet lai. Ka zahpi lo reng reng. Kan fiang thlang maw? Cumi na fiang a si len Pathian ih thil tumpi hrangah a lo hmang ding. A lo hmang thei thlang. Na cumi na fiang lai lai lo a si le, himi lawng lawng na zoh ding ih ka tling lo, ka tlak lo, midang ti aw si maw? Ka mualpho meimei, min ka cu kei ziangtik hmanah Pathian a sunlawinak lang ding tlak in a lo hmang thei dah si lo. Tetti piahnak ding tlak khalah a lo hmang thei dah si lo si cu. Curuangah, kannih cu acacia thing kan si. Hallelujah, in Jesus' name. A ziang lo pi saknak, sunlawinak, a cennak hmun hrang ih sakmi biakinn khal kan si. Jesuh Khrih min in. Amen. God bless you. Nan za